Утеки я был на фирке сахасире информационной бири студия Эдуард Труды. Приморьего Илинга экономическая форума Тибет сахасирин делегация та Камчатку облахан кытты биргюл элэхэн тунын сөбелеге или баттады. Таттыл хугар волбонны устатта кердалырагар айын сулун уылын кучумегаддері уэскетті. Миллер спортсмена Анастасия Диадурова у студионнар кытты көрісті. Россия президента Владимир Путин бүгүнгүттөн төддү селиңе экономическая форумга кыттар. Форум сүрүн алжыттарынан Кытай Народной Республики тембересседателе Си Цзиньпин, Япония премьер-министра Синдзо Абе, Монголия президента Халтма Агин, Батулгауна Корея Республики премьер-министра Лина Кьон булаллар. Бүгүн Владимир Путин Владивостокка музейный на театральный юретер комплекс Барыгын билисте укелиңе илине урутан социально-экономическая сайнарар иниттен. Президент Имайнага Ягынан бұхарылывы сүрін сұрукторолы Кокиллерига Тухламат, Сударственный совет президиума Муньяганитте. Эмия Бюгин дойду салаячита Япония премьер-министр Синдзо Абе кытта көрсөн күннегай көрүттөгүн региондагы бебеске терен туроттос холлорга санаатастар урутан сайдар территорияларга анамыт экспозициялары көрөн видеоконференция көрүгүнөн регион кекке терилтетин үлөтүгөр көңүл бедди. Сарсын өйүн эмия кекке султала жалга кыттыга. Илинге экономическая форумга сахасирин делегация та Камчатка бырыбытылыстыбатын кытты. Икетинчи уонагы сүйрбе сылларга атыыга эргеңе экономика уона социально культурна эгеге биргүл элэхэн туунан сөбелехини түэристи. Баратуголука республика вице-лаячыта Айсен Николаев уна Камчатка краян губернатор Владимир Илюхин или баттатылар субъекттар буйнен эгэ биргүл элэхэнге сөбелехилер икетинчи 15 сыллакка түэрисилди бите. Кин бубардыр хамыгыя эхитиннерэринен Илдар Ханаталыга сүз бырыгын бубар протокола бербиркене аста онон барыллан агынан сахасирин сеттун бир хылы төддүн бир соте бырыгын бубардачыта Айсен Николаевке бээ колагын бербит. 2012 хылы төд соте бырыгын коласта Виктор Губерев ихер үскөддүрү Владимир Богдановка салгы төддүскө Гаврил Парахин тагысты. Илтюмен бубаргар бир никола Россия партия индикленгер бен сылэттун бир соте бырыгын коммунистар партиялы 19 сылы өтөдөн 4 соте бырыгынылан 2 көддүрүлө серде Россия партия 100 ЛДПР 400 отон жокускай курат багылыгын бубаргар ан бастакадын жактар кайдол кудук Сардана Авксентьева 39 сылы 90 Агыз хуотай бырыгыны ылла кенекеннеттен Александр Савиновка 31 сылы хеттун хуотай бырыгын бубардачы коластабыт. Сахасиригар бубардачы үксе кулга бир никола Россия партияга бирде бутунан республика салаячыта Айсен Николаев бир никола Россия политическая партия сүрүн ыстабын кытта быга себеске барыллан түмүгү билгендериге эхитиннеди. Кени Джон Серге бир килим бубар күнүгөр кыттыытын үчүгеинен сыналаты. Партия бересседетеле Дмитрий Медведев барыллан агы түмүктөр олоктоктор бир никола Россия партияга эренелдерин көддөрү диети уонна маннык ситиинен Айсен Николаевы эгаделеди. Ханабар бу бир негыл Россия партия үшөйді кайды. Оны хаңытар дәлбі бірғынылы партийный спехігінің бұл республика парламентігер бұлбардыргар. Оны білеген тонды адамандатиктерін кіттағын конституционный біршінсті оны уже оңырар кықтанына парламентіне елтіменге. Мен мақтаны мәті, мен кандидатура бұл елді ханға үйе бүтчонғы барларыгар. Оны мегіне әуекадын жөнің қоластап үшін мақтадам. Тоғады тақына бұл бары кәлемет, бұл республика бұл бір қолынан бұл дапарақты ақпатеті қоластан бұл қарып Сахасирин кин бубардыр хамыйеты бэгэхэ төхө жон коластаутын бар дорду көктөктө көлөн урюн ура кыттыбыттар бубардачы тогон хылы хүлбө төт хуотай бырыгына аммал хугар агон хылы төт хуотай уонна ана бырга хэтт 19 хылы 6 хуотай бырыгын бубардыр бир апта жон коластаутыттар оттон ордук агаяк кейин жүрүнгири урюн ура коластаут оту төт хылы 91 хуотай бырыгын онтон үрдүк көддөрү ленский уонна мирин урюндарга белетенмит. Улус бағылықтырын 15 орыйонға таллылар барыллан түмігінен үгіс улус бағылыға белінне ол көддің алдан орыйонығар Северин Позняков, үйе қалымаға Анастасия Яхантова, анабырға Иван Семенов, горнайға Никита Андреев, кебейге Иван Левин, момаға Иван Павлов, намға Юрий Слепцов, өлеңі Александр Иванов, таттыға Михаил Соров, ус алдыңға Алексей Федотов, ус майыға Александр Антипин, ус уянаға Георгий Федоров, онна әбән бұтантайға Гаврил Горохов кайдылар.
Усолдан Лугар выбор штатный режим нам барда уобсе он истинчал то есть дем без выбор датче барда но то истинчай кюсто он сетте ки бетин колан бедда бу выбор гатакси алтона гасилай он и соте брыганга тенгнесте выбор кюн тахтало сухар дахтах сетит Аллах болон лускал то часто квотар сесерте от сахала тут от натура тылдан генератор дарнан хачай дилар выбор дру часто ктрюлелергар харгистар тахсаватлар. Выбор тимиктерин тухнаятар буллаха. Илдахан Биваргар Таха, Сен Сергеевич Николаев, Агулон Тосалай Бехин Икки, Брюхен Колахалла, Губарев Виктор Николаевич Алта, Халайалта, Богданов Владимир Николаевич Салайалта, Он Алта, Парахин Гавриил Павлович Носалай Тердиналас, Луз Багалагар Биварга, Алта, Он Тюсалай, Агулон Алас Брюхен Алан, Пилота Борисей Васильевич Каинитиста, Бывар күнін тәңе әжеген Улуғығар арғыну тары референдум тәрелінне ол күді күн бүгін әжегенге 5 нехелек барыттын үхігер арғы атытын соқынунан бабан олырылыр. Онан бывар күн әжегенге арғы атытын бабарға олық тоқтыры Ильи Баттағаны қомайдылыр манна бенеттеққа атыржақ. Атыржақ ғын сүйтбәхеттеттен сүйтбәхігер дері болжоқ инніне ақоластағаны әжегенге онна қыстатымға ұрақ сытар сулы есоқ сіндерге біртілетінен сыджаны ұппыттырым. Әжігәне бәнкі националды нәхелегер местіне референдум референдум бұйбары болан аста. Ол күрдік барыза бұйбарға түгінші 3616 кеге күтінна. Арғын ұтары Коластағыңа ағыз сүз бейін түйет кеге Коластағыта. Онтын ұтары ачылары түйес сүз ағуан алты. Татылығығыр ұғын ардақтан үйректір ұлара тақсын ол бұғынны ұстатты әккірділіргар аян солын ұылан күчімәғеддер үйескетті. Хоту лампа ден урахпет үрдивнен солбутун баран солбут барар кутталла. Уан хантиметр курдук үрдивнен уоқса хатар. Эсэ бир урахпет ухума ден урахпет эмия барар кутталла. Утун карады киллерен эрэр. Бара аспирин дэлэ сирэдаттан тохтала соға дақтар түхеннер. Бэлбэ урахтар бэт уларын киллер дилер. Анна эвитин хас нехелек бэтигер тюрэс биллер бэтбит. Ол сүнетнен аварийна васпит. Восстановительные работы баратурар. Ол онна тракторная техникалар келеннер улы ханнар келиены дерби көбеденнер собут испит олық кусаған. Білеген еді достары гитары қасша сайы білсе алыр обуд. Убуд үрақтар бит тахымнара үсі үрді алықтарына территория бір чөз білдірір. Вопрос иенен турар. Күміс күйін келен ұғыру тағын бұяғыны жар банкалары сағыланынылар. Сонтар әлге әйтігірі жоны құртуысқынан қапыстынан кейімнер қайыстылыр қатшер. Бұйылғы өлгі мүніні Мария Кабельянова көтді. Әлге әйге асуел жар марката сағыланына. Кейімнер жекергеттірі бәйлін қайыстылырын қапыстылырын номну бір чағынан атылан бүтен. Аны кабачкиларын батыра туралығар түбе Маргарита жүрі кемне қарелағы үрігі өтіғар бұйыл кабачки, морков, сүбөкілі, оғырсу, помидор, онны құртуысқа лордын. Үйніні өлгімні күлілілер. Екі қала қысырге құртуысқа арағын ұған бүгіндерге аны қостауын үлетін күлі құты тұталылар. Бес қасарасы құртуысқын үйіндер дейді. Он тұпылағына аразары ден, любава ден, ол барты біл туақтан ағылып, орысылғадаттан. Техника вот по двух мембле японский трактор будем, он копатель, он то вот это я буду обранчи костанет. Манды күргімне олега сен олчан Витюша күтті масынатын самасвалығыр қортосқаны тиен жонғар көме болан абырыр. Витюша ән түхел баға масывалы қомынды ғана қортосқа өтті әшуі? Батча. Оң чаны да. О, әлбі ағым бүкінен. Қортосқа өршуі бітті? Өшуі да. Дүгін әбіләдің? Маргарита Сидоровна қоғын жақтары. Фермер едетігер өренен сирин документатан жекеркен қағыстотын өсекенгетер онна сайыннарыр саналақ. Бір қағы қапысты, ғаңарығыр моркопи бекілі, оны кабачок, помидор, осу, перец, еті қыра үйнәйлерімі үйнәттәбіп біт, оны ретка ден үйнәр әші біт ұлынайы. Осынын хербетін, оны бұл түйетка хербетін отай ұларды оңыттырды бұт, дек әп, оны еті ағай қатшытын тәліп әкәді жабыт. Білген кемдер қаппыстылыра, оны құртосқалыра, нехелек тәріттелерін, оны ұларын бәй үйнәр біт өлгім үйнітінен күндүлән өрдіқтірі. Мария Кабельянович, Слабарисов, Сахат Левента, Сунтар.
Россия Харбаханга паралимпийская сюмердебе команда тынкыттылага биллер спортсмена Анастасия Диадорова Хотгулулинге федеральный университет кытчаты кытты күрісті. Терехен өйхіз сылын өлелер сетейлі аджондуын көрсүйі дену студионнар бір ектерін итінен болды. Сетейлі аджондар историяларын көрсүйі көрсүйі де болды. Олына мегінің үрбіттергар нәу өрбітім, онына немного смущена была даже. Она начудик бартаста, оглоркут билисиен кевсетен вопрос тарга петен астынны махан. Эльбах Олахылағата Леонид Михайлов ырхан ырыттен әмтенергер анан жокускайга ағымала акция ытылдыға. Бұхайын Леонид соғычу өлден онкология ырытын буланнар суғала пересені аспыд. Джекергена Леонид таздойдуға әмтені барырғар қарчы мүнер сейлі Сарғылана Федорова кепсир. Иллях и Элях Михайловтар джекергенге бұсайын ағалара соғычу өлден ықсаллах бұғы Леонид оғығығығар үс степеннах рак ұрытын бұлбұттар. Бастықы химиотерапияны әтенге ахан білеген анкодиспансергам тенер. Адена карцинома слизистая ден диагностах үс стадия рак. Кинене операция лабыт хирург Сидоров Николай Анатольевич. Этерінен ғаллахан опухалеті. Үз Крачан олуға ғата үтерерігер әрел бар. Соғыру Корея онына Израиль клиникалара әмтерге білімнер. Онуға үгіз үп қарчы рейлер. Күтчабыта 2 миллион. Чугас жыны доғыттыра күз кеме болан ағымал концерт тәрелер. Айы кейте ағыныгас, күн кейте көміскес. Ағымал концерт балаған айын 12 күнігер кейхә сетті частын сақат сыркаты қарытылыға. Билеттар Алма Церген банк офистарғар онына общественный тарғата ачыларға тыланалар. Әлбәқ амарық сыналақ артистарда қабеппет саға эстрадатын сұлыстары. Олар бары нұға түргеннік сөбілеспеттері. Келеннер ол концертка күттіғы тақтар. Үрақын ұрыны көйергам қарчының күз көме болон бағалақтар Леонид Кергенін Яна Михайлова шөтігір ұтықтарымызы. Я хочу, чтобы мой папа жил долго и счастливо. Чтобы еще было у него крепкое здоровье. Израиль клиникалары оғыз рагын әмтерге андойдуға бастын көрдөрілі ақтар. Онын үп қарчы бар болар әрі Леонид Тутам таздойдуға әмтені барыға. Сарғылана Федорова, Андрей Рукавишников, Джокускай. Беге бүгінгі соның мөтетінде Республика өт соның сейлі беге кампания өт интернет сайтығар кирен ағын көрің естің әтенге болын көрсе қадедім.